kainwi tongo le. Omo khe buani do. Omo khe no full body ni. Tak chwng nokhai thanglai tongo. Nokha laigra no juta kisa nagra. Lai kisa rwjak hinkhe haikhe mang tongo. Juta se thuima nagra na. Tini chwng phuaio waisa thangjak do, hinkhe hai hai tabuk 3ta kaha phuaini 10ta o phaidi hwnjakmani chwng oro sogwi mani 11ta kaha ta, hinkhe ta hai hai 3ta o chwng nokha lai kha. Hinkhe waini waisa akhai o selermani borok bai rok teibo malai sokok laha. Selejak laha bwsala phailiya selejakmani. Hinkhe phai soyai waklai lai borok kisa khe. Naidi ani kaslai bo kormo. Ukulok bo kormo bag rok. Hinkhe nukliya ble mana ma khe nuksinle. Oro le satung tungmani masa satung tungkha. Sari usa si satung tung mango. Kwrai ya, rojak pharo khe bo berjak, tei kwrai liya. Ta khe chwng bisingo halainai, naitongwi bisingo halainai, ma chaya hwnwi camera. Tabuk hwnkhe hai haino chwng o bai naijakmani ri phutma tei waisa no tei kaisa ma phinai kho hwnkhe bono naisinglai tongo ta hwnkhe bithi rok bo ma pailainai hwnkhe dwk sok laha akai laha sal bo thaha pura 3ta ni theke phaimani 4ta tei tang lai ha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe no chwng aro hospital ni thung pai bai paiwi no chwng tabuk Lunga bagan o thanglai tongo. Chwng Lunga bagan o auto bai phailaima si lai rwi se rwi rwijak lai siko jaga se siya o auto driver bo jaga siya khe se lai rwi rwi rijak laha kutu bagan de ho tango se rwi rwijak lai laha ba train bai phai si Lunga bagan o ma phailai phi sio tabuk hwnkhe train station o sok phai laha hwnkhe chwng tabuk nokha lainai ta oro jaga o hwnkhe oro phaimani hwnkhe no bai rok tamo omo bluetooth earphone bluetooth nanai phi hwnkhe hani bagwi se kwchalma ma phailai oro jaga o. Tabuk hwnkhe chwng Lunga bagan o sok phai laha, chwng phainai hi hwnma jaga sok pai ha. Hwnkhe tabuk oro jaga ni si hinwi ma thanglainai kho, khe ni chal tongkho ta yang bising hawani hwnkhe ta hinwi thanglai tongo. Train, first time train ma kamani bahai wngjak sagra di. Waisa phano ang train ma kaya do ha, agi rok ma kaha da aphuru rok le aswk wngjaya do. Tabuk hwnkhe bokhorok ni hila ha. Mokol rok guri pai laha tongma wngkha tong vitamin rok sere kom wngmani bagwi teibo guri lasa samani ya. Nung le bahai wngkha do sai khna le bisa tongthogo. Train ma kamani bo khe tongthokjak. Seat rakmani khikrok sao. Seat kwrakmani khikrok sao. Ang khe bokhorok mihimjak thwinai oro jaga o. Lama naiwi. Omo chwng phaimani hwnkhe no, omo station hwnkhe Lunga Bagan. Ayang station tei swijak bumung kwrwi kha de. Bumung swijak tongkhe ba phunuk rwma kha omo ble no. Borok kwbangma naising tongbai. Aro sing kamo swijak ma kharbai laha. Borok se o le swijak. Kuno na no no swijak. Ole. Oro phailaijak chwng tabuk. Le. Saito. Ei, dula se no rwjak. Serai. Ha? tongkha, nuhurjakliya. Tabuk hwnkhe chwng paibaiwi Ola booking khaiwi auto bai thanglai tongkha bwsi. Hai jam wngmani hai kwdwkma se bathakma tongo oro lama o hai kwdwkma hai jam wngmani se twma swksa traffic traffic aswk traffic bang haini bagwi bokhorok rok sabai traffic wngmani bagwi aswk kwdwk kwdwk rok se ma naisingwi traffic wngmani bagwi. Le borok bluetooth pailai tei mani pho. Omo company bumung sadi. Tongthu bo bokhorok mungsa wngya. Hai bokhok bangdoro roi rw maha. Tani hai rw khulok rw baila wngkha phunuk stick o bahai jar bo design phano. Tisai phunuk sti. Kariwi phunuk de. Kari di. Ele. Tama hai hai khe buthela hwnkhe de on wng hwnkhe mo, omo bo hai ya na. Oro. Omo sa de. Bo omo buthi khe wngwi. Wngya na. Wngya. Omo wngya, o tei kaisa se wngwi. Tei kaisa se, o first naiya de. Bo se wngwi, omo wngya na, buthi khe. Nai, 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 lo. Bwswk ma rw kha sa lai sti. Omo khe boni charge. Kongsa si charge khai rwma kha. Bwswk ma rw kha sa sti. 1000. Sa sti. 600. Ha. Sticker. Sticker rw sa di ma. Ile mo board ni. Oro tei nama ta. Sticker na. 1600 ma rw, 1600. De ha sabai di. Si ani bo omo hai ni, le. Ani bluetooth do omo hai ni. Boat company ni ani le omo hai ani omo twi o kwlaijak ta, hai phano kaham ma cholai tong bwle twi o kwlaimani. Pura hai khe khulogwi si aphu twi bisingo tosti bisingo dai rwjak omo hai bo ta. Hai phano tak kaham ma khe ang use khai tongo mwsang. Lungga bagan thangmani chicken fried rice toboi chaphaimani le naidi. Hai mai rok okhoimani si thwini ha ang khe ba chicken fried rice rok si toibo ma chaphai chigwi Lungga bagan ni pai tobo chalaimani. Restaurant rogo hwnkhe teisa amorok thok bwlam bo hai phano restaurant ni bai baksa thok thogo. Sauce tongo oro.